Matam sangnadagi hauna Naga Singgi Oiba Tokhaiba separate flag separate constitution Tanduna Lakhiba NSNIM gi luchingba Thuingaleng Muivah sahi yangkhai gi matungda Poknafam Lamdam Sodalda ngasi Thunglare NSNIM gi luchingba Thuingaleng Muivah masing yamlaba Naga singna taramna okhi mahakna lakpagi lambidasu masing yamlaba tangkhulgi mahiroi sing naha sing amasung nupi singna makuta Naga flag paiduna taramna okhi Thuingaleng Muivah okpagi thauram pangthokfam Oiba Baksi ground ngarangdagi hauna NSNIM gi khulai paiba kadar singna ngak senduna leikhi hariba mafam masida Central Force amasung Manipur Police ki personnel sing amata ukide Thuingaleng Muivah wokpagi miyam tinba thauram maduda Manipur dagi civil society organization gi luchingba sing amasung Maitai Pangal gi luchingba singsu saruk yakhi thauram maduda wangang laduna Thuingaleng Muivah na phongdokhibada Nagalim gi unique history sovereignty territory Naga national flag amasung Naga national constitution aroiba pungfam fawba ngaknaba honagani Nagalim gi puwari amasung maningtamna hingnabagi matangda mantingnaba tawroi NSCN GPRN gi lengdraba firepti Amsterdam Joint Communique amasung framework agreement ta yumfam oiraga political gi aroiba waroi sinama purakpa haiba wafam asi Indian government ki mari leinaba singda mayek sengna khangankre Bharat Sarkar na karigumba Naga miyam gi waroi sinama purakpa pamlabadi Amsterdam Joint Communique amasung framework agreement ta yauriba warol pumnamak mapung fana thabakta onthoknaba thaurang lokhatkadabani hainaso mahakna makhatana phongdokhi